Kuule, Tristan. Jah, isa. Tead, ma vaatan, et sul käib üks uhke mäng siin praegu. Aga ma tegin valmis toidu. Toit on praegu sohe. Ja laud on kaetud. Ja tead, kui sa praegu ei tule sööma, Tristan? Jah, isa. Siis toit jahtub ära ja mulle ei meeldi seda enam pärast soojendada. Ja mulle väga meeldib sinuga koos süüa. Tristan? Jah. Lähme sööma. Jah. Aga teeme niimoodi, et koos kolistame ära. Nõus, ma aitan. Teeks võistlust. Millis? Kes kiiremini saab, see on võitja. Olgu, kolm, kaks, üks.